Eh, start baru ba? Enda, lama agi mesti dah habis ke. Oh. Oh, malam pun kitai tu ni ke apa. Ha. Nyakun dia orang mabui sakun dah lari. Dah lari.